Nah, sometimes when you are congratulating others, you also compliment others too. Jadi sekalian kalian ngasih selamat, terus kalian muji juga. Kan biasanya kalau ngasih selamat, itu kan pasti ada sesuatu yang diraih gitu ya. Sebuah pencapaian misalnya. Nah, kalian juga bisa sekalian masih pujian gitu ya. Compliment itu adalah pujian gitu ya. Nah, gimana sih cara complimenting others? Ya kalian just be honest and be sincere. Kalian tulus aja gitu ya ngasih pujiannya seperti apa. Misalnya kayak what a nice dress, what a nice painting, what a nice song. Misalnya kayak teman kalian bikin lagu gitu ya. Atau misalnya well, you look great, you look good, your painting look awesome. Misalnya bisa kayak gitu. Or you look very nice, you look very beautiful in that dress misalnya. Jadi kalau misalnya muji ya berdasarkan observasi kalian gimana gitu ya. Or I really must express my admirations for the amazing paintings that you have made misalnya kayak gitu boleh ya. Jadi bener-bener wah aku pengen nunjukin nih aku tuh sangat mengagumi karyamu misalnya kayak gitu ya. Or excellent, this is the best painting I've ever seen misalnya kayak gitu. Jadi kayak kalian ngasih tahu pandangan kalian terhadap pekerjaan orang lain gitu ya, dan itu bagus. Or nice work, terrific, good job. Nah misalnya seperti itu juga. Or kalau ini terlalu formal banget ya kayak oh well, I would like to compliment you on your promotion misalnya, on your project. Kalau misalnya yang formal ya, atau misalnya kalau ini yang spesifik tentang orang atau tentang sesuatu gitu ya, I think your blah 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 is good, is nice, misalnya gitu aja. Or I just love your painting, it's amazing, misalnya bisa. Atau kalau misalnya di situ the chicken is very delicious, berarti misalnya kayak kalian ngomongnya ke teman kalian yang habis masak, well your cooking is very delicious, I like it so much, congratulations, you have successfully made an amazing cooking today misalnya gitu ya. Or misalnya well I really like your cooking, it tastes very delicious misalnya. Atau that's good, that's pretty, that's nice, that's neat, that's amazing ya seperti itu. Atau misalnya well you are pretty good in painting, you're pretty good in cooking, that's very great then gitu ya. Jadi kayak orang tuh pasti senang sih kalau dikasih pujian gitu ya, apalagi dia kalau udah mencapai suatu prestasi gitu terus dikasih pujian, dia makin semangat gitu ya untuk mencapai prestasi-prestasi lainnya gitu. So as a good human being, especially when we are the best friends of our friends, and then we have to support them, we have to give our best to be a good motivations for them gitu ya. Nah, kalau misalnya kalian in the mode of conversation, kan misalnya kalau kalian ngasih selamat atau muji juga bisa dalam bentuk kartu atau bisa dalam conversation langsung gitu ya. Nah, kalau misalnya conversation, of course you have to respond. Masa kalian udah dikasih selamat, udah dipuji, kalian terus diam aja? Nggak mungkin kayaknya. Jadi, you have to respond that. Nah, caranya gimana? Ya, well, it's quite simple. Ya, kalian bisa bilang, well, that's very kind of you. Kamu baik banget sih. Misalnya kayak gitu. Atau, how nice of you to say so. Kamu baik banget. Udah mau bilang kayak gitu misalnya. Atau kalian juga bisa bilang, well, I'm glad you think so. This is my first cook. And then, you say that I'm so happy. Misalnya kayak gitu ya. Or you can say, well, it's nothing special actually. Misalnya kalian merendah, misalnya biar nggak kelihatan sombong-sombong kayak misalnya ya. Atau misalnya kalian bisa bilang, oh, I have a lot to learn yet. Misalnya kayak tadi yang bilang muji tentang masakannya, misalnya kayak gitu ya. Atau kan pasti yang ini mah harus bilang, yeah, well, thank you so much. Misalnya pasti kalian yang ngasih pujian juga pasti senang dengannya gitu ya. Or you can say, well, not really, I still need to learn misalnya. Atau well, nothing, or thanks gitu ya, intinya kayak gitu. Nah, tapi kalian juga harus sama-sama menghargai gitu ya, both for yang ngasih atau yang dikasih gitu ya. Jadi tetap sama-sama aja kalian menghargai, support, dan kalian mengapresiasi satu sama lain gitu ya. Nah, here I have an example di sini tentang seseorang yang mendapat promosi.
Coba kalian dengarkan dulu. I haven't told you what happened yet, have I? I haven't heard anything. My boss offered me a promotion and I took it. Are you serious? Yes, I am really excited. That's great. Congratulations. I appreciate that. You have no idea how happy I am for you. For real? I believe you were the best choice for that promotion. I really do. Okay, good. Nah, dari contohnya itu gimana? Have you find the congratulations phrase? Ya, di situ dia bilang, well that's great, congratulations, katanya gitu ya. Dan dia bilang, well I appreciate that, thank you. Oh nggak ada thank you-nya di situ ya. I appreciate that, sama aja gitu ya. Itu sama kayak ya, that's very kind of you to say so, sama aja kayak gitu ya. And then terus yang bagian komplimennya yang mana? Ya di situ ya. I believe you're the best choice for that promotion. Berarti kayak ngasih tahu bahwa you are the best gitu. Jadi kayak udah ngasih pujiannya tuh ya kamu yang terbaik gitu ya. Pasti orang senang gitu ya. Oke. Nah, selain in the form of conversations, ada juga yang dalam form card. Nah, ini yang pasti kalian sering lakukan ya. Kalau teman kalian ulang tahun pasti ada tulisannya gitu ya, kartu-kartunya gitu. Nah, kalian juga bisa kalau misalnya pengen keren, ya oke, and then you're going to use English. Nah, gimana caranya? Bisa pakai ini ya. Jadi misalnya kalian say your congratulations first, congratulating expressionsnya seperti apa, and then you sebenarnya bebas sih, bisa kalian ngasih harapan atau kalian muji dulu baru ngasih harapan, itu boleh gitu ya. Nah, contohnya kalau di sini, congratulations, finally your dream comes true, John. I would be the first to congratulate you on your winning in the running competition yesterday. Good job, John. I know that you deserve to be the winner. Keep this good thing up. Nah, berarti kalau kayak gitu kan, di sini awalnya adalah dia ngasih congratulations-nya dulu, and then ngasih compliments atau ngasih pujiannya, terus harapannya apa gitu ya. Terus di bawahnya itu ada yang ngirim, siapa? Your best friend Malik. Oh, berarti ini dari Malik buat John gitu. Or the other example, nah ini yang paling sering pasti kalian adalah tentang ulang tahun ya, happy birthday to your friends. Apalagi kalau sekarang tuh kan apa-apa dikit-dikit zamannya Instagram ya, you upload a photo or a video about your friends and then you make a captions. Nah, kalian juga bisa pakai ini contohnya, misalnya ya kalian ucapkan dulu congratulating-nya. Kenapa congratulating ya? Kenapa selamat ulang tahunnya? Karena mungkin ya itu sebuah prestasi karena kalian sudah bisa survive sampai sekarang gitu ya. Jadi makanya dikasih happy birthday. Now you are 15 already. I hope that you will have a happy life for now and then. You are my only best friend who knows my best. Let's be best friend forever. Nah, berarti itu adalah yang pertama dia ngasih tahu congratulations-nya gimana, and then hope-nya ya, harapannya seperti apa gitu ya. Di situ juga dia kasih pujian karena ngasih tahu bahwa you are my only best friend who knows me best. Itu adalah pujian ya, karena kamu yang paling tahu aku gitu. Nah, terus di bawahnya juga ada yang ngirim love Nina. Oh, berarti ini dari Nina buat Lisa gitu ya. Oke. Nah, hopefully after having the lessons with me, you know how to give to congratulate and compliment others either in a dialogue or in a card. Okay? Well, thank you so much for listening. See you in the next lesson. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.